Oi, tere! Minä olen Jürgen. Paljud inimesed minu võimnõmisrühmas küsivad mult, Jürgen, kuidas seda saib õieti tehakse? Ja ma ütlen neile, ma ei tea. Aga ma arvan, et see võiks näha välja umbes nii. Sai. Leib. Küpsetuspulbrit. Salajane koostis. Erki Noole pisar. Näete, ei olnudki nii raske. Leiburi saib. Parem kui leib. Ja sai.